Udah. Iya. Oh, mulia dia. Adi mana sudah dia? Sembarang dah di mau dan dia jujur sini tadi jujur di sudi siku aja. Di sekolah lu dah. Dah. Oleh ndak bera orang mau dagang. Dia, orang rumah di rumah. Oh. Kini kok adik udah. Oh dah. Oh sama nanya nah. Awak pencinta mana? Oh, di gitu. mau dia cara mah awak aja ada senang tahu di mana. Onde adik mangapo sayang, bahan yang candorang paka. Dari tadi pagi denai lama imbau, tapi lah suga denai jadinya. Onde udah mangko denderan, mancalia udah ba foto-foto. Bahagia hati urang narayu, jantung hati denan udah bakar. Adik dan sabananyo, usah bakato jo sakit hati. Apa salahnya foto basamu, kang cinta dan ka adik juo. Kota jo adik, namun dan gila. Udah nan denai sayangi, kok cuma ba foto indah mangapo. Galak manis udah di sampingnya, tangan udah memacik pinggangnya. Itulah sabab cemburu datangnya. Dah, Apa lah dia? boleh bagi tangan dia. Apa? Bagi tangan. Pecik pinggang lah dah. Aja.